Essit a campu unu super distimonzu in su casu de su femminicidiu de Cinzia Pinna, sa fèmina de trintatres annos de Casteddu Sardu morta arbeschende a su doichi de capidanne. A l'uchìdere Emanuele Ragnedda, in su possessu suo, intre Palau e Arzachena. Sa Procura de sa Repùblica de Tèmpiu at intesu unu distimonzu chi at decraradu de aer bidu duas pessones pulinde s'iscena de su delitu una paja de dies a pustis de s'omicìdiu. Como est pretzisu a aberguare si ischian ite b'at capitadu in intro 'e sa domo o si Ragnedda lis at contadu carchi fàvula comente dae semper nat Rosa Maria Elvo, chimbant'annos de San Pantaleo, indagada pro favoreggiamentu chin Luca Francioni, bintises annos, lombardu. Ambos an semper nadu de no ischire nudda de su chi est capitadu sa note de s'ùndichi de capidanne, Ma custu manzanu sos Ris de Casteddu sun torra andados a Conca 'Entosa pro fàghere àteros esames balìsticos e cumprèndere sa dinàmica de s'omicìdiu. Presente fintzas s'abocadu de Ragnedda Luca Montella chi no at chèrfiu faeddare chin sos giornalistas. Sun essinde a campu particulares novos supra sa briga de sàpadu coladu in carrera Rockefeller in Tàtari acabada a istocadas. Dae sas primas indàgines de sos carabineris diat pàrrere chi totu siat cumintzadu pro una disamistade betza de bìndich'annos. Unu de sos tres frades interessados at detzisu de addobiare un'òmine chin su cale aiat àpiu problemas mannos, si sun addobiados dae pacu in unu locale in zona Sant'Ursula e an cuncordadu un'addòbiu nou pro si crarire una borta pro semper. Sàpadu a sas ses de sero, a su giardinu de sa domo de su tataresu sun acudidos ambos, ma no a sa sola, s'òmine est arribbadu chin tres amicos e s'àteru chin sos duos frades. Sa negossiada in pache però est durada pacu, sun essias a campu sas lepas e sos tres frades sun abarrados fertos. Unos cantos distimonzos an mutiu su chentedecheoto chi ch'at jutu sos fertos a s'ispidale Santissima Annunziata, nemos est in periculu de bida. A ora de sas ùndichi de sero, un'àteru òmine chi at picadu parte a sa briga s'est presentadu a su prontu sucursu nande chi l'aian fertu in sa matessi briga. Ma pro sos dutores sas fertas a s'ischina e a su costazu fin tropu rechentes pro si las aer fatas chimbe oras prima. Sos investigadores sun pessande chi si siat fertu issu matessi pro aer un'àlibi e cufùndere sas indàgines. In s'ìnteri sos carabineris sun ascurtende sos distimonzos, analizende sas màzines de sas telecàmeras e collinde cada inditu chi podet èssere de profetu pro cumprèndere ite a beru b'at capitadu. Sos investigadores sun esaminande sas màzines de sorvegliàntzia privadas, ca pùblicas in cuss'àrea non bi nd'at, pro iscopèrrere chie sun sos bandios chi arbeschende a sàpadu an irrobadu su depòsitu de sos monopòlios de Istadu de Pradu in Nùgoro picandesiche sigaretas pro unu valore de trinta miza euro. Sos operadores de sa zona industriale, a pustis de custu fatu, torran a dinuntziare sa paca securesa de s'àrea ube traballan, ube oramai cale si siat imprevistu, dae sos fatos criminosos a sos focos e a sa viabilidade, an cunsichèntzias metzanas pro sos operadores e pro sa citadinàntzia, ca fornidores medas arriban a Nùgoro dae Pradu cada die. Unu problema chi, pro chie traballat in Pradu, mustrat chi sas istitutziones sun bandiande. Sos operadores pedin chi sa prefeta Nigro convochet deretu unu comitadu pro s'òrdine e sa securesa pùblica pro afrontare una borta pro semper sa chistione de sos isvìnculos e de s'illuminatzione e pedin chi sa gestione de sa zona industriale, a pustis de decheot'annos de commissariamentu de sa Zir, colet a su Comune e a sos operadores. S'est isetande sa sentèntzia de sa Corte Costitutzionale chi si depet espressare supra sos duos ricursos presentados dae sa Regione pro conflitu de atributziones intre sos poderes de s'Istadu in mèritu a su casu decadèntzia de sa presidente Alessandra Todde. Sa polìtica sarda est dae oto meses afilupende, a pustis de sas cuntestatziones pesadas dae su Cullègiu de Garantzia Eletorale contra a sa presidente pro sas irregularidades in sa rendicontatzione de sas ispesas in s'ìnteri de sa campagna eletorale pro sas ùrtimas regionales. Francu dimissiones de sa presidente, s'ùrtima paràgula supra sa decadèntzia tocat a su Cussizu regionale, ube sa magioràntzia de su Campu Largu at detzisu de andare a dae innantis isetende chi ch'acabet s'iter giuditziàriu partiu in duos frontes. Su pronuntziamentu de sa Consulta, chi at riuniu sos fascìculos de sos ricursos presentados dae sa Regione, diat dèpere arribbare dae unu mamentu a s'àteru, ma a pònnere in pistichinzu est mescamente su zudìssiu de apellu de su Tribunale Civile de Casteddu contra a s'ingiuntzione de su Cullègiu regionale de garantzia eletorale. Sa data sinzada in su calendàriu est cussa de su sete de Sant'Andria. Pro como non si podent previdire sos efetos de una cunfirma de sa sentèntzia de primu gradu chi at reconnotu sos addèbitos pesados dae su Cullègiu, rinviende torra a su Cussizu regionale cada pronuntziamentu supra sa decadèntzia. Sa presidente Todde, fintzas a como, at nadu de esser pronta a batallare fintzas a s'ùrtimu gradu de zudìssiu. Pro s'opositzione, sa legisladura no est mai comintzada e s'ipòtesi est chi si torret a botare in beranu. Cando l'ant tancau, ant nau chi fit pro pagu tempus, ma a pustis de bator annos su puntu nàschidas de Lanusè est galu gai, tancau. In Ozastra non si naschit e si depet andare aterube, Nùgoro o Casteddu, chi sun sos ispidales prus a curtzu, fintzas si pro b'arribare su caminu no est de sos menzus. Su Comitadu Giù le mani dall'Ogliastra torrat a pedire a boche manna un'addòbiu ufitziale in su territòriu pro discùtere de s'emergèntzia sanitària e chi oramai biet custu territòriu ismenticadu dae sas istitutziones. Fintzas a como sos apellos a s'assessore regionale de sa Sanidade Bartolazzi non sunt passios a nudda. E su puntu nàschida est petzi unu de sos problemas denuntziados dae Adriano Micheli, portavoche de su comitadu. Epuru, su tantu de sas nàschidas est prus artu rispetu a s'andamentu natzionale e regionale in custu territòriu. In su duamiza e decheoto in Lanusè sunt naschios batoschentos binti pitzinnos e in su duamiza e bintunu, s'ùrtimu annu innantis de tancare su puntu de nàschida, sos pitzinnos sunt istados trechentos otanta.